Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 14, һарын литэ 17, һагва. Харагшан хонин үдэр зургаа сагаан мэнгэтэй огторгойдо һуудалтай. Энэ үдэр элдэб үйлэ үүсхэхэдэ, хурим найр наада хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, таряанай ажалда, шэнэ гоёолто хубсаһа үмдэхэдэ, мал амита үгэхэдэ, нялха хүүгэдтэ нэрэ үгэхэдэ, гэрэй һуури табихада, гэрэй ажалда, хэшэгэй далга абахада, ургамал, жэмэс, сэсэг тарихада һайн. Хатуу операци хэхэдэ, эм хэхэдэ, сэрэгэй хэрэгтэ, хэлсээ баталхада, нүхэр хүнтэй болоходо, тангариг үгэхэдэ, хубараг болоходо, уһанай хабаатай ажалда муу. Үһэ абахада муу, нюур шарай муу болохо. Харгы замда гарахада һайн. Гахай, хулгана, үхэр, нохой, луу жэлтэй зондо һайн. Могой, морин жэлтэй зондо жасаа гараг. Амгалан тайбан, энхэ элүүр һайн байхатнай болтогой. Баяртай.